Bès se noe ós aan 't filme? Bès se noe ós aan 't filme? Wach effe bie Josje. Kóm hie effe bie-ein, bie-ein, Josje. Jao. Allein mit de toet. Mót d'roet. Hae mót d'roet. Det geit neet door de beugel. Dan sjtèl ich mich alvas de airco vanmörge. Det doert dan nog immer effe. Ah, nae. Allemaol in kleur. Allemaol in kleur. De Vaandrig haet neet opgelet, lik mit zien vaan langs 't buffet. Jao, ich begin mich langzaam aan te wenne. Det is toch 't snelste kant. Weurt snel opgenómme. Snel, snel weer thoes. Ein snelle raekening. 't Is geweldig. Dokter Auko, kóm ins hie. Waat haet de mins noe hie eigelik? Ein voetbalknee. Jao, en ein moes aan. Jao, det help neet. Nog ein kier, sorry. In beeld. Dat zit bie ós in de femilie en dat is de hele roet. Zelfs van Nelle en de Willy, dan mit de vastelaovend good. Dat zit bie ós in de femilie, alles links en aan de kant. Die höbbe allebei 'tzelfde nodig en de andere is ook gek. Ja, dat is de heks ook op.